Mir gefält am beschten um Veräin, dass mer de Leit Kreativitéit, Konscht, Open Air och kënnen bidden. Ech sinn d'Annemie Elsen, Grënnungsmember vum Club an ech si säit 2001, dat heescht 25 Joer schonn Member bei Acticulti. Also ech sinn d'Alice a si bei Acticulti zanter 2006. Ech sinn iergendwann eng Kéier dobei komm, dozwëschent, sou ëm déi 2010, 11 mengen ech, jo. Ech sinn zanter 2007 schonn am Acticulti. Mir organiséieren Ausstellungen, haaptsächlech am ëffentleche Raum, a mir organiséiere Konschtaktivitéiten, Atelieren am Fong fir Kanner an de Skulptureconcours fir d'Gemeng. Meng Haaptroll ass mengen ech am Fong geholl dat Kreatiivt, Iddie sammelen a voilà. Éischter administrativ Aarbecht, awer bei Projeten och natierlech um Terrain fir d'Ausstellungen zesumme mat deenen aner ze schaffen. Ech gesi meng Roll doranner, Leit ze begeeschteren, eebe fir dat Kulturellt an Kreativitéit an och eeben Leit zesummen ze bréngen. Wat gefält mer am beschten um Veräin ass, dass mer eng flott Ekipp sinn, Frëndinne sinn, dass mer zesummenhalen. Dass aus enger Idee einfach heiansdo e rise Projet entsteet, wou vill Leit dru bedeelegt sinn herno. An engem typesche Joer schaffe mer op jidde Fall emol fir d'Ausstellung oder fir d'Fest Summer Dream hu mer ëmmer eis Ateliere fir d'Kanner, wou mer e puer an och Beliichtung am Bësch maachen. Dat ass dat regelméisseg elo vun all Joer déi lescht Zäit, awer och soss Ausstellungen emol oder och dann e Skulptureconcours, deen organiséiert gëtt am Laf vum Joer. Dat sinn ëmmer Saachen, déi sech iwwer e puer Joer hinzéien. Jo, kreativ ze ginn, dat heescht eng Stëmm ze kréien, en Ausdrock dierfe matzemaachen, well all Mënsch ass wëllkomm, all Mënsch dierf matmaachen. Dass mer de Leit dobaussen d'Méiglechkeet ginn, eng Plattform hei, fir dass se kreativ kënne sinn. Ginn hinnen d'Rumm an dann maachen si hir Saach. A 25 Joer ginn et natierlech vill Anekdoten, awer ech denken eng, déi eis all gutt an Erënnerung bliwwen ass, ass, dass mer eng Kéier eng Ausstellung organiséiert haten, wou 1.200 Kanner matgemaach haten an et waren immens vill Skulpturen opgeriicht ginn an iwwer Nuecht sinn awer d'Vandale komm An et ass immens vill futti gemaach ginn an de Vernissage sollt um zwou sinn a mir hunn dat moies um 6 festgestallt a mir hunn hei zu ganz vill gehämmert a gemaach a gedo fir erëm alles op d'Plaz ze kréien. A wéi d'Leit dat bis matkritt hunn, d'Awunner, war bemol immens vill Leit ënnerwee, Spadséiergänger, jiddwereen huet gefrot, wat kënne mer hëllefen, wat kënne mer maachen an dat ass eis immens gutt an Erënnerung bliwwen. Wat e besonnesch mécht, jo, et ass eis flott Ekipp, wou mer vill ënnerhuelen zesummen an et ass ganz flott zesummen ze schaffen. An der Gemeng täteg sinn, obschonns ech elo net méi hei wunnen, sinn ech awer, gëtt dat mer och nach esou en Halt zu als Stack Stengeforter nach hei ze sinn. Ech sinn frou fir mech an deem Club hei ze engagéieren, well mir sinn eng ganz flott Equipe an et kann een aus enger klenger Idee e grousse Projet entwéckelen, wou vill Leit drun deelhuelen. Et ass och net ze intensiv, dach momenterweis ass et intensiv an dono ass een awer sou zefridden a frou iwwert dat wat entstanen ass.